Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riamme ne namai kena keu zie 18 tingkum 2025 dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. China kedeime changge Pakistan kedeime ne United States kedeime ne Indiame hangge hereinei limbung kedeirei peranchi kaksangbe F-35 fighter jet zuagai ra hangge offer tewbe lam ge ndaitew ra hangge zuagai ra lau ze sam neuchu kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram kedei gu Prime Minister Narendra Modi United States kedei tebeitew tatbe ge pe gu counterpart United States kedei gu President peu Donald Trump ne Indiame je hereinei limbung kedeirei ge peranchi kaksangbe F-35 fighter jet ramme ze lu ra mei ze kanneu de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge tettibe tingkum 2023 keru keu ge ngkime gu hênamkiangna sipai United National Liberation Front, UNLF me ne Indiaram ge besuitewme pepei Union Ministry of Home Affairs, MHA me je desibe tewbe tatew peace agreement sign tewkeube mai ge Manipur gu government ne United National Liberation Front, UNLF ngkime gu hênamkiangna sipaime mina 400 ze hang 16me bam ra hangge camp kena tew gai gu lei ze crore 11 mi kamkeu gaibe ze tew gu de lei ze kacheu de lei. Zai UNLF hênamkiangna sipaime bam rabe camp ze Thoubal benai Kakching District ge tew gu lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge Congress gu MP Gaurav Gogoi nâu Pakistan kedeime je kahelak lei kacheube lam ge kemat ra hangge Assam gu Director General of Police, DGP ne Assam Police sipai gene Special Investigation Team, SIT me je langpat kai de lei ze kacheu lei. Zaine nzikum kezingkeu ge Indiaram gu Election Commissioner hangge kelang gaibepeu Gyanesh Kumar ne wang dai rabe chuna pung ze bambepeu Indiaram gu Chief Election Commissioner Rajiv Kumar tat ti dezaine pakelei ge bam dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Manipur benai Nagaland gu border Heramrai Senapati District, Maram Peren Road NH 129A be bam siabe bam gene Manipur kau helui chimangme gu kechaipum ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai penui ne sa ze chi kechaipum ze pe bam siabe bam Yangkhullen Nala Maram under gene ngaudau lei ze sa lei. Zaine Manipur ge President rule kai zai State Assembly suspend tew tu nibe chang tettibe kena keu hezie 13 gene chu ze hezie 15 ne lung ge Indian Army menai Assam Rifles sipaime ramme ne hênamkiangna sipaime pe bau kecham chamme mina hang 16me je pe bam kecham cham ge operation tewbe gene nîm chang de lei ze acheu, zai gimi du sekui nîm pat chang de lei ze kacheu lei. Zaine chipau ruage Churachandpur District Kambaibe bam gene Kukime gu hênamkiangna sipai Kuki National Army, KNA me mina hang sename je du nîm de lei ze kacheu lei. Zai penui dagene hereime ro ramme kecham chambe kat 7.62 mm assault rifle zaine kechum single barrel rifles gimi chi ramme zaine hereime ro kecham chambe ramme ze du penui Kambaibe bam gene nîm pat lei ze sa lei Central Forces sipaime ne. Zaine Manipur ge class 12 gu board exam zenai kena keu hezie 17 hemamai ge tewchu de lei ze kacheu de lei. Zai naka Manipur ge class 12 gu board exam tewbe examination center 112 ge leisiname 2965me ne exam kai de lei ze kacheu de lei. Zai naka Manipur ge class 12 gu board exam tewbe ze wang rabe kezingkeu hezie 26 riak kechangbe tewchang gu lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge ngkime hepuime Meira Paibisme ne President rule kaibe lu tu ra hangge, zai state government pung sapchu dai ra hang, zaine Chief Minister hangge N Biren Singh je tei nsap kai dai ra hangge kie ze demand tew ze protest tewbe ze nzenai hemamai ge du tew ndu kakdai de lei ze kacheu lei. Ngkime hepuime protest tewme ramme ne former Bharatiya Janata Yuva Morcha, BJYM gu tingtie ge President tabam pung ze bambe peu M Baris Sharma ki ze du Wangkei Ningthem Pukhri Mapal Imphal East ge nzenai hemamai ge tew nsia ni lei ze du kacheu de lei. Zaine Goa ge tingkum 2017 kum ge mpuimi mina hangkat ze kedui dui lu ze deiche ndibe peu pe tingkum 31 kau ze Goa gu court hetu rambe ki gene pakringting kebang ge bang ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Pechu pakringting kebang ge bang ra hangge kamkeu gaibe runne mak ze kecharangkâng 25,000 ze du tâ siabe tewbe mi nzua ra hangge, zaine 10,000 ze du pa ne evidence saki tew kansiabe mi nzua ra hangge du kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zaine Odisha State Bhubaneswar KIIT gu hostel ge mpuimi Nepal kau leisiname mina hangkat ngkak chai dibe ziegene, leisiname Nepal kau ramme leine je chigene kumtu kam ndi de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedeime ne hereine limbung tei lu ze tettibe ntamai tingmuî ge Afghanistan kedei ge hênamkiangna sipaime bambe bam ramme pie ze nchat lu ze air strike tew de lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum. Ring te lo, ring te lo.